פיין, אונז האלט מיר דא שופטים פרק ו', נישט קלאר פונקטליך ווי אינמיטן די פרק מען האלט, איך גיי guess ן אז מען האלט פרק פסוק כ ה. לאמיר נאר אביסעלע ארויסזומען, מאכן א שטיקעלע recap. כלל ישראל זיבן יאר איז אונטער מדיין, מדיין מאכט די טויט פאר כלל ישראל, אונז ווייסט מיר שוין ווייל אונז קען מיר שוין אביסעלע ספר שופטים, דאס האט צוטון מיט די pattern פון די behavior פון כלל ישראל, אז נאך איז דא א ישועה, נאכדעם איז דא א תקופה וואס כלל ישראל און במקביל אויך די גוים זענען אונטער די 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 השראה און די השפעה און די פחד פון די גרויסע ישועה וואס איז געווען, אזוי ווי נאך אהוד בן גרא און אזוי ווי נאך דבורה, איז איז דא א געוויסע period וואס כלל ישראל טויג נאך און נאכדעם slowly די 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 it peters out און כלל ישראל הייבט אן דינען נאכאמאל עבודה זרה. און במקביל צו דעם פארשטייט זיך איז די גוים איז דא איז דא דא זיבן יאר מאכן די מדינים צרות, און א נביא קומט, ערשט א נביא, נאכדעם א מלאך איז זיך מתגלה, ער זיצט, נאכדעם יא, מ'האט געזען אז ער איז געזעצן קודם, איז א גרויסע חידוש, מ'האט מדייק געווען אז די מלאך זיצט, די מלאך זיצט נישט, אבער על כל פנים די מלאך איז געזעצן אונטער די אלה, אונטער די בוים דארט, און גדעון איז חובט חובט חיטים בגת, יא דאס איז א עבודה בעצם וואס א אקס דארף טון אין די פעלד, און ער טוט עס, א מענטש טוט עס נישט אין די פעלד, ער טוט עס אין די wine press, ווייל להנוס מפני מדין. און וואס זעט מען? אז ער זאגט אים דארט go ahead, גדעון איז איז militant, יא שרייט צוריק, יא, פיין. so, ער זאגט אים גיי, אהיה עמך, והכית את מדיין. נאכדעם איז דא א אינטערעסאנטע sentence, איך וויל צוריק גיין צו דעם אפילו מ'האט שוין געלערנט, ויאמר אליו אין פסוק י ז, אם נא מצאתי חן בעיניך ועשית לי אות שאתה מדבר עמי. מאך א אות שאתה מדבר עמי, אגב די שאתה אזוי ווי שקמתי, די שין איז א אינטערעסאנטע שין, אבער מ'גייט נישט יעצט אריינגיין אין דעם, ס'איז א שין וואס אונז קען מיר אסאך פון לשון המשנה, און אפילו לשון שיר השירים, אבער אין בשגם מבשר איז פיין, ס'איז בכלל א אינטערעסאנטע ווארט. יעצט על כל פנים איז מאך מיך א אות. וואס די אות איז איז נישט מבואר, again וואס איז די מעשה דא? גדעון בעט א אות פון די מלאך שאתה מדבר עמי. וואס איז די אנדערע צד? שוין נישט אתה מדבר עמי? נאר לכאורה מאך א אות אז דאס וואס איך רעד מיט איז געטליך, נישט סתם א מענטש וואס קומט מיך דא זאגן אז גיי דאס. יא לכאורה דאס איז די נקודה. וואס איז די אות? ס'שטייט נישט דארט וואס די אות איז. די נעקסטע פסוק איז אז גדעון זאגט אים אל נא תמוש מזה, איך גיי דיך ברענגען עפעס צו עסן. און ער זאגט אים אנכי אשב עד שובך. לכאורה קען מען זאגן אז דאס גופא די אות. די אות איז אז גדעון איז מסתפק ווער איז דא, איז עס א מענטש, איז עס א מלאך, און אויב עס איז א מלאך ווי ווייט אויטאריטעט האט ער, to the point אז איך זאל יעצט זיך זעהן אלס די leader פון כלל ישראל, און ס'האט זיך ווענדן, אויב גייט ער עסן די meal, דעמאלטס ווייס איך אז יא, לאו דווקא, אויב גייט ער עס מעלה זיין אלס א קרבן, דעמאלטס איז ער ממש א agent, ממש א העכערע מלאך, אדער על כל פנים איז איז ער טאקע א מלאך און נישט קיין מענטש, יא דאס איז די שאלה, קען זיין ער גייט עס עסן, אויב ער וועט עס עסן איז דעמאלטס ווייסט גדעון אז דא איז נישט דא וואס צו דא איז נישט דא וואס צו זוכן דא, און אבער אויב און טאקע וואס געשעט, ער נעמט עס ער גיסט עס אויס, ער נעמט די משענת, און די גאנצע קומט אראפ א פייער, און דאס בעצם איז א אות אז ער האט דא געזען א מלאך, הוברר הדבר למפרע די גאנצע שמועס ווי ער האט געהאט איז א מלאך, מיט דעם גדעון מיינט ער גייט שטארבן ווייל ער האט געזען א מלאך, מען האט שוין מאריך געווען אין דעם לעצטע מאל, און מען בארואיגט אים. לאמיר אנהייבן פון איין פסוק פאר די סוף פון די פרשה, צוויי פסוקים, ויאמר לו ה' שלום לך, אל תירא לא תמות, שלום לך, וועגן דעם ויבן שם גדעון מזבח לה', גדעון האט געבויט א מזבח, ויקרא לו, און גדעון האט גערופן דעם מזבח השם שלום, ער האט עס גערופן א נאמען השם שלום, און דאס איז די נאמען עד היום הזה. עודנו בעפרת אביעזר, דו קענסט גיין אין אפרת, וואס איז אין די חלק פון משפחת אביעזר, פון מנשה, קענסטו טרעפן די מזבח, whenever שמואל האט געשריבן שופטים, האט מען נאך געקענט זען דארט די מזבח דארט אין דאס. יעצט, אה, ס'איז נישט, ס'איז אזוי, ס'איז נישט אזא אינטערעסאנטע נאמען. עס זעהן די מזבחות, דאס אז מען גיבט די מזבח א נאמען, איז א איז א זאך וואס מען זעהט ביי ביי יעקב, ביי משה, מען זעט אז אז א מזבח, און again, דא שטייט נישט אז מען האט געברענגט א קרבן אויף די מזבח. יא, ער האט געבויט א מזבח, אזוי ווי אברהם אבינו, אברהם אבינו האט געבויט מזבחות, ס'שטייט נישט ערגעץ אז אברהם אבינו האט געברענגט קרבנות אויף זיין מזבחות, ער האט געמאכט א מזבח ויקרא לו, ויקרא בשם השם אל העולם, יא, בעצם די מזבחות פון אברהם אבינו איז נישט געווען לכאורה א מזבח ווי מ'האט געברענגט קרבנות, ס'איז געווען א מזבח, ס'איז געווען א monument, כמעט קען זיין כעין א מצבה, וואס דאס איז געווען מיוחד צו דאווענען און מיוחד ויקרא בשם השם אל העולם, ס'איז געווען עפעס וואס קען זיין מ'האט געברענגט קרבנות, איך ווייס נישט, אין די פסוקים שטייט נישט אז אברהם אבינו, וואס דא כמה וכמה וכמה מזבחות וואס אברהם אבינו האט געבויט, איך מיין ס'שטייט נישט ביי קיין איינער פון זיי אז ער האט מקריב געווען קרבנות, איז דאס וואס? פארוואס? אה דו האסט דאגות פון שילה, דו ווייסט וואס קומט יעצט, יא? איז א הוראת שעה, פיין. על כל פנים איז. איך פאר, איין מינוט, לאמיר דא פשוט מעורר זיין, אז די, ביי יעקב אבינו איז דא צוויי פלעצער, יא, ביי יעקב ויקרא לו, ויקרא לו, אלה אלהי ישראל. ס'איז נישט, אין אלע די פסוקים איז נישט קלאר פונקטליך ווער ס'האט גערופן וועם וואס, אבער אויב מען שטעלט צוזאם אלע די זאכן צוזאמען, איז יעקב אבינו בויט א מזבח ויקרא לו אלה אלהי ישראל, אז יעקב אבינו האט גערופן די נאמען פון די מזבח אלה אלהי ישראל, ווייל דאס איז די גילוי וואס ער האט יעצט געהאט, ווייל די אייבערשטער האט אים געזאגט אז לא יעקב יקרא שמך כי אם ישראל, און ממילא דאס אלה אלהי ישראל. דאס איז השם שלום, יא, meaning די monument, די מזבח האט מען אוועקגעשטעלט based אויף די גילוי וואס איז געווען, אזוי ווי השם ניסי. משה רבינו בויט א מזבח, און וויאזוי רופט משה רבינו די מזבח? די מזבח האט אייביג די שם השם. ניין די funny זאך איז אז די נביא זאגט ויאמר לו השם, דאס האט די נביא געזאגט שלום, יא. ער רופט עס השם שלום. אוודאי. ניין, אזוי ווי ביי יעקב. יעקב אבינו זאגט אים די אייבערשטער דארט אז לא יעקב יקרא את שמך כי אם ישראל, און יעקב אבינו בויט א מזבח און די נאמען איז אלה אלהי ישראל. פארוואס הייסט עס אלה אלהי ישראל? ווייל ער האט אים יעצט גערופן ישראל. יא, און יעצט אזוי ווי משה רבינו רופט דעם מזבח השם ניסי, יא די מזבח האט אייביג בעצם השם השם, ווייל ס'איז די מזבח שטעלט אוועק א געוויסע message אויף וואס מען האט מייסד געווען דעם מזבח. גדעון האט געהאט א מראה און די אייבערשטער האט אים געזאגט ס'וועט זיין שלום, איז ממילא האט ער געבויט א מזבח און ער גערופן די מזבח השם שלום. יא יא, אז זיי האבן השם צדקינו. יא. היינט? איך גלייב אז יא. איך ווייס נישט פארוואס. קען זיין יעדע שול בעצם איז מעין דעם מזבח. די אמת איז, לכאורה נישט. יא, דו קענסט טראכטן פארקערט. לכאורה יעדע שול איז דא אין דעם די ענין פון כל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך. אזכיר את שמי, beautiful. ווען מ'רעדט פונעם מזבח, כל מקום, ששש, כל מקום אשר אזכיר את שמי. דאס מיינט אזכיר את שמי. אז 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 ס'הייסט אויף דעם השם, איז דא אויף דעם השם השם. פיין, beautiful. Anyway, איז דא א מזבח. דער מזבח איז מזבח וואס גדעון האט געבויט אליין, נאכדעם וואס ער האט געהאט א מראה, האט גדעון געבויט א מזבח און ער האט עס גערופן השם שלום. און ער איז געגאנגען שלאפן. פיין. ויהי בלילה ההוא. האט ער געהאט א נביאות, so דאס איז געווען בייטאג, יענע נאכט, די טאג איז געווען זייער א busy טאג פאר גדעון. יעצט קיינער ווייסט נישט וואס איז דא געשען. יא, וואס איז געשען? גדעון איז ארויסגעגאנגען חובט זיין חיטים בגת, געהאט א ריזיגע נביאה, און זיין life איז transformed, ער געהאט א נביאה, ער געהאט א נביאה, און ער האט גערעדט מיטן אייבערשטן, און he had it out with him, און די אייבערשטער האט אים געזאגט, זאלסט וויסן, לך וקח וזה ושחט את ישראל, דו גייסט העלפן כלל ישראל, און ער האט געמאכט א אות אפילו, און ס'איז נתוודע געווארן צו אים אז ס'איז טאקע א נביא, און ער האט געבויט א מזבח. א מלאך, נישט א נביא, א מלאך. ויהי בלילה ההוא ויאמר אלי ה', האט ער געהאט א צווייטע מראה נביאה. קח את פר השור אשר לאביך, נעם די פר השור, אשר לאביך, איצט א פר איז א פר און א שור איז א שור און א שור איז א פר, ס'איז די זעלבע זאך, נאר ס'מיינט פר השור מיינט די חשוב'ע חשוב'ע פר. ופר השני שבע שנים. בעצם דא דארף מען מאכן א ריזיגע surgery אין די פסוק, נאר ס'איז זייער נישט קלאר וואס די surgery דארף דא זיין. So לאמיר פשוט זען וואס דא געשטאנען. די אייבערשטער זאגט אים אזוי, נעם צוויי פרים, די פר השור און די פר השני. וואס הייסט די פר השני? לכאורה שני ווייל כ'האב דאך שוין געזאגט א פר השור, פר השני. שבע שנים. פר השני שבע שנים. וואס מיינט שבע שנים? דארף מען דא insert ן אפאר ווערטער. נעם א פר השור, נעם א פר השני, וואס דאס עפעס דער פר שני האט א history פון שבע שנים. ער איז אלט זיבן יאר. וואס איז א נפקא מינה ווי אלט ער איז? חוץ פון די איינציגסטע וואס איז נפקא מינה וואס דו האסט? ניין, meaning. ס'מאכט נישט קיין sense אז זאל מיך סתם זאגן אז אז ער איז 7 יאר אלט. וואס? so דו זאגסט אז א פר השני למרות ער איז 7 יאר אלט? ניין, איך בין נישט מסכים צו דעם. איך בין נישט מסכים ווייל ער זעהן אפאר זאכן. ס'איז דא די סיבה זיך מ'דארף דא מאכן surgery עס צו זעהן אזוי. לאמיר גיין א מינוט, לאמיר ליינען נאך אביסל. והרסת את מזבח הבעל אשר לאביך. ערשטנס האבן מיר יעצט אויסגעפונען אז זיין טאטע האט א מזבח פארן בעל. ס'איז זייער אינטערסאנט אז גדעון בויט זיך א מזבח להשם, בשעת זיין טאטע, וואס ער וואוינט ביי זיין טאטע, יא דאס, האט א מזבח אין backyard, מזבח לבעל. נישט נאר האט א מזבח לבעל, ס'איז דא אשירה דארט אויכעט. פיין. איז זאגט ער אים אזוי, וואס? אוודאי נישט קיין סתירה. והרסת את מזבח הבעל אשר לאביך, איז זאלסט מהרס זיין, יא זאלסט צוברעכן די מזבח הבעל אשר לאביך, ואת האשרה אשר עליו, און די אשירה וואס איז העכער דעם, וואס דאס איז אייביג א, אין די עבודה זרה package איז אייביג דא א מזבח לעבן דעם אשירה, וועגן דעם איז דא א לאו אין די תורה אז מען טאר נישט, לא תטע לך אשירה כל עץ אצל מזבח השם אלהיך, ס'איז מורא'דיג חמור, דאס איז זייער א גוי'אישע זאך צו מאכן, וועגן דעם איז דא א איסור צו נוטע זיין עצים אויף הר הבית בכלל, טאר נישט זיין קיין עצים דארט, וועגן ס'איז אצל מזבח השם אלהיך, איז איז. דא, אבער דאס איז די אשירה, די אשירה קומט העכער די, יא, ונתצתם תחת כל עץ רענן, right? אונטער יעדע עץ, איז דא געווען ממש א גאנצע package, ס'איז געווען א מזבח פאר בעל, ס'איז געווען א בוים פאר אשירה, by the way די זאכן גייען צוזאמען, אשירה איז, כ'מיין די מאמע פון בעל, יא, און די דאס, so ס'איז, ס'איז זייער, יא, דאס איז די giver of life, די symbol of life איז אשירה, anyway, יא, נישט אריינגיין יעצט אין די mythology שבו, אבער על כל פנים, איז דא געווען ביי זיין טאטן איז געווען די דאס. יעצט וואס זאלסטו טון? זאלסטו נעמען די מזבח זאלסט צושמעטערן, זאלסט נעמען די אשירה און זאלסט אפטשאפן, ובנית מזבח לה' אלהיך על ראש המעות הזה במערכה. און אויף די ראש המעות, ראש המעות בדרך כלל וואלט געמיינט א מעות איז א איז א fortress, ס'איז נישט קלאר דא צו ס'איז דא דא א fortress, איז די ראשונים לערנען אז די מעות הזה איז די גרויסע סלע, ס'איז געווען דא די גרויסע סלע וואס פריער האט ער געהאט הזה, וואס ער האט געהאט היינט צופרי, האט ער געהאט מקריב געווען אויף דעם די קרבן, כאילו די קרבן, ס'איז געווען די ספק קרבן וואס איז געווארן א קרבן שפעטער, הוברר הדבר למפרע א קרבן, איז אויף דעם גרויסן שטיין בויט דא א מזבח, איז לכאורה האט ער שוין געהאט געבויט א מזבח, מוז מען זאגן אז יענע מזבח האט ער נישט געבויט אין יענע פלאץ. ס'איז אינטערעסאנט, anyway, אדער, נישט אדער. בקיצור, אדער ארום די מזבח וואס דו האסט געבויט לשם, בוי יעצט א נייע מזבח. okay. אדער, ראש המעות הזה איז די פלאץ ווי די מזבח הבעל איז געשטאנען. פשט איז אזוי, צעשמעטער דעם מזבח, נאכדעם בוי א נייע מזבח לשם. און וואס זאלסטו טון? ולא, יא? ובנית מזבח לה' על ראש המעות הזה במערכה, עס קען זייער זיין אז מען רעדט אין די זעלבע מערכה, כן אין די זעלבע פלאץ דארט ווי עס איז געווען די מזבח לבעל, בוי דארט די מזבח לה', ולקחת את פר השני, און נעם די פר השני והעלית עולה בעצי אשירה אשר תכרות. so נעם די עצי אשירה און נוץ עס אלס fuel, יא נוץ עס אלס האלץ, און צושמעטער די מזבח, און נעם די פר השני זיי עס מקריב. וואס איז מיט די פר הראשון? ס'איז א גוטע קשיא. וועגן דעם דארף מען דא צוריק גיין, און by the way זען די גאנצע המשך, מיט touch ן די פר הראשון ווערט קיינמאל נישט דערמאנט. און בהמשך די גאנצע מעשה, מען רעדט נישט פון אים, מען רעדט נישט וואס מען זאל טון מיט אים, און נישט קיין נושא. און נישט נאר דעם, נאר די פר השני איז א מיוחס דא. יא, ווען דו זאגסט מיך נעם א פר, ברענג אים אלס א קרבן, איז ווייל דיין טאטע האט א פר, נעם די פר און ברענג דיין טאטע'ס פר אלס א קרבן. אבער די fact אז מען נעמט צושמעטערסט די מזבח, די נעמסט די עצי אשירה, און די פר השני האט עפעס א יחוס פון שבע שנים, כנראה די אלע זאכן זענען געבינדן. און דאס ברענגט בעצם צו תרגום יונתן און חזל צו זאגן אז די פר השני האט מען מפטם געווען לעבודה זרה. דאס איז די יחוס פון די פר השני, 7 יאר איז ער אנגעשטאפט ווייל איין טאג גייט מען אים ברענגען אלס א קרבן פאר עבודה זרה. ער איז א שטיק עבודה זרה בעצם. דאס איז די יחוס פון די פר השני. פר השני שבע שנים, by the way, ווי לאנג איז כלל ישראל אונטער יד מדיין at this point? שבע שנים. so די פר השני שבע שנים איז קען זיין ווען כלל ישראל האט אנגעהויבן נישט טויגן דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די עבודת הבעל מיט א שטארקייט און דעמאלטס האט מען מייחד געווען א פר וואס איז דעמאלטס געבוירן אז מען גייט עס ברענגען עבודה זרה און די פר 7 יאר איז בכלל א גרויסע number right? so מסתמא די פלאן געווען אז eventually אט אט גייט מען נעמען די פר 7 יאר, יא, 7 איז אייביג די number, יא, מען זעט להבדיל אין אידישקייט, נישט נאר ווען ס'קומט צו שמיטה און שבת און אזוי און אזוי ווייטער, אבער אפילו אין קרבנות, יא, 7. זיבן כבשים איז א standard אין קרבנות, זיבן פרים, 70 פרים, יא זיבן איז אייביג א number, יעצט ווייסט מען דאס. איז 7 יאר, מסתבר, איז מסתבר אז זיי האבן געוואלט מפטם זיין די אקס טאקע פאר 7 יאר, און יעדער איינער געהאלטן א אויג, דאס די גאנצע דארף דא האט געוואוסט אז דא איז דא א חשוב'ע פר השני. יא די, וואס איז א פר השני? יעצט, so מען גייט צוריק גיין אין די פסוק, איז איך האב געוואלט גורס זיין אז די פסוק, ויאמר לו השם, קח את פר השאר אשר לאביך, וועלכע פר? פר השני שבע שנים. פארוואס הייסט עס פר השני? איז א גוטע קשיא, קען זיין ווייל דאס איז פר, ווייל דאס איז קיינמאל נישט די פר וואס מען רעדט פון, דאס איז אייביג די אנדערע פר. יא, פארוואס איז עס די אנדערע פר? ווייל whenever דו גייסט זאגן גיי אקער מיט די פר, גיי שעכט א פר, גיי טו anything, ס'איז אייביג דא די פר השני וואס דאס touch ט מען נישט. יא, דאס איז די פר השני, דאס איז זיין נאמען, ער איז די פר השני, ווייל די פר הראשון איז וואו מען אקערט מיט און מען טוט און מען עסט און מען טשאפט, יא, מען, דאס איז די פר הראשון. די identity פון די פר איז אז ער איז די פר השני, ער איז אייביג דארט, ער איז דארט פאר יעדעם איינעם און דארט נאך יעדעם איינעם. יעצט, די פראבלעם איז מען קען נישט אזוי, פאר דעם דארף מען ארויסנעמען די ו', די אי פר השני, ווייל מען דארף גורס זיין ויאמר לו ה' קח את פר השור אשר לאביך, פר השני, וועלכע פר? פר השני שבע שנים. יעצט, איך האב געטראפן איינער וואס זאגט אזוי, רבי יוסף קארו, דער גרויסע רבי יוסף קארו, א תלמיד חכם פון רשי, איז ער זאגט אז מען קען אזוי, איך האב געזען אזא פשט, ואינו נכון בעיני. יא, so meaning, על כל פנים, אבער ערשטנס, ניין, ער זאגט אזא פשט, און דער ריד זאגט עס למסקנא. דער רבינו ישעיה, רבינו ישעיה זאגט עס, דא דא, די פירוש רבינו ישעיה, דאס איז דער ריד, יא, די באקאנטע ריד, איז דער רבי ישעיה נטרני, איז ער זאגט עס, ער זאגט, פירוש שני און מפותם, אה, איז ער זאגט שני מיינט נישט די צווייטע, ס'איז אזוי ווי משנים, משנים מיינט געשטאפטע שעפסעלעך, איז איז משנים אויך beautiful, דעמאלטס ממש הערליך, אה, פר השני איז ממש gorgeous, פר השני גייט מיינען די געשטאפטע איז ממש הערליך, wow. ס'איז נישט מיך אריינגעפלויגן אין קאפ, ס'איז אים אריינגעפלויגן אין קאפ. הלוואי ווען איך קען זאגן אזא פשט, ס'איז א gorgeous פשט. שנים, שנים מיינט געשטאפטע שעפסעלעך. פעטע שעפסעלעך, יא. משנים, משנים, נישט משנים. ניין, דאס איז די ריד. און ער זאגט אזוי, ערשטנס זאגט ער פר שני מיינט מפותם, והו' יתירה, וכך פירושו, קח את פר השור אשר לאביך, פר שנתפטם שבע שנים. יא ווייל אויב נישט ס'פעלט, וואס איז beautiful וועגן די טייטש, איז ווייל אויב נישט פעלט anyway די ווארט בן שבע שנים. יא פר השני בן שבע שנים לכאורה וואלט געדארפט שטיין. איז פר ניין, פר השני שבע שנים. די פר וואס מ'שטאפט 7 יאר. על כל פנים, וואס איז די יחוס אין דער פר אז ער איז מיוחד פאר עבודה זרה און מ'שטאפט אים פאר עבודה זרה? זאגט אים דא דער אייבערשטער, גיי צו די ראש המעוז הזה, גיי צו די פלאץ ווי דארט איז דא א מזבח לבעל, די מזבח לבעל אשר לאביך, וואס אויף דעם איז דא אן אשרה, און לעבן דעם איז דא א פר וואס מ'שטאפט שוין 7 יאר, און דו גייסט דיך דא יעצט מאכן א מעשה וואס איז ממש א ריזיגע statement, דו גייסט צושמעטערן די מזבח, דו גייסט בויען א נייע מזבח. אויף דעם מזבח עסטו כורת זיין די עצי אשרה, און דו גייסט שעכטן די בהמה וואס איז מיוחד פאר עבודה זרה, און דו גייסט עס שעכטן אויף די מזבח להשם. ס'איז א חילול עבודה זרה שאין כדוגמתו. און די אמת איז, ס'איז אויך א, מען טאר עס נישט טון על פי הלכה. און חזל זאגן נישט דא שוין אז שמונה דברים איז מותר, איז דא דא אין א הוראת שעה. יא ווייל ס'איז בעצם ס'איז א במה, ס'איז בלילה, ס'איז א זר, ס'איז א עצי אשרה, ס'איז א מוקצה ונאבד, בקיצור, טויזנט איסורים איז דא דא, אבער again, די הוראת שעה דא איז אזוי וויכטיג, ווייל ווייל פאר די statement וואס דאס מאכט, יא דאס מאכט א statement וואס מ'וועט שוין זען. ויקח גדעון עשרה אנשים, דאס קען מען נישט טון אליין, שניידן ביימער, בויען מזבחות, צוברעכן מזבחות, דאס איז א גרויסע big deal, און ער נעמט עשרה אנשים, וואס by the way דאס האט א חשיבות לכשעצמו, ווייל ס'איז נישט פשט, עס איז, אפילו ער גייט עס טון ביינאכט, אזוי ווי ס'גייט זיין אין די פסוק ווייל ער האט מורא, אבער מיט די מורא, סוף כל סוף ס'איז בפרהסיא. ס'איז א, ס'איז א statement ווייל ס'איז בפרהסיא. ויקח גדעון עשרה אנשים מעבדיו ויעש כאשר דיבר אליו השם. ויהי כאשר ירא את בית אביו ואת אנשי העיר משוש יומם ויעש לילה. meaning, בעצם וואלט ער געקענט ווארטן ביז מארגן צופרי. די נבואה האט ער דאך געהאט ביינאכט. איז ער וואלט געקענט ווארטן ביז מארגן צופרי. אבער ער האט נישט געוואלט ווארטן ביז מארגן צופרי ווייל ער האט מורא געהאט. ער קען נישט טון אינמיטן העלן טאג, גייט ער יעצט גיין דא, די גאנצע עולם דא, נעמען זייער אשרה מיט זייער פר השני מיט זייער דאס, ער וויל דאך דאס נישט טון, און ממילא האט ער שוין תיכף מיד אינמיטן נאכט האט ער דאס געטון, וישכימו אנשי בבוקר והנה ניתץ מזבח הבעל, first of all, יא, איז א מורא'דיגע שאק, ערשטנס ניתץ מזבח הבעל, צווייטנס ואשרה אשר כורתו, ואת פר השני על המזבח הבנוי, און מען קען זען אז די, אז די. ווען די פר השני, by the way מ'זעט די גאנצע צייט אז די identity פון די פר איז פר השני, יא דו קענסט דיך פארשטעלן איינעמ'ס identity איז די אנדערע, right? וועגן דעם איז זייער מסתבר פון די דגוש אז מ'האט גארנישט געזען אז מ'האט עפעס געטון מיט די פר הראשון. ס'מוז זיין אז דער פר השני איז עפעס א מורא'דיגע מיוחס און אויך וועגן דעם איז אביסל מסתבר ווי די ריד אז נישט דא קיין פר הראשון. יא ס'איז די ו' איז נישט קיין טעות אבער מ'דארף עס ליינען כדי ס'נישט דא קיין ו' דא. על כל פנים. כ'האב געטראכט גראדע פריער אז אויב מ'וועט יא זאגן, אויב מ'וויל זאגן אז ס'איז יא, אז ס'איז דא א פר הראשון, עסטו זאגן אז אויב זיין טאטע האט נאר געהאט איין פר און האסט גע'שחט'ן די טאטע'ס פר, איז דעמאלטס וואס האסטו אויפגעטון? meaning האסטו גע'שחט'ן די available פר. אבער מיט דעם אז ס'איז דא א פר הראשון און אים האסטו נישט געטאטשט, אים האסטו נישט מקריב געווען, און דו האסט דווקא מקריב געווען די special חשוב'ע בן שבע שנים, איז האסטו געמאכט א statement. ווען ער האט נאר א פר שבע שנים, האסטו גע'שחט'ן לשם whatever פר דו האסט available. אבער פון די fact אז דו האסט געקענט נעמען א אנדערע, און נישט נאר דעם, לכאורה לכתחילה וואלסטו געדארפט נעמען א אנדערע, און דו האסט דווקא גענומען די שבע שנים, איז מיט דעם אז דו האסט נישט גע'שחט'ן די ערשטע האסטו געמאכט א statement אויף די צווייטע. דאס איז אבער דו ווילסט דארף, פיין, א כוונה נאר. יא, ס'איז א גוטע, יא, יא, זייער גוט, גערעכט. על כל פנים, די עולם שטייט דא אויף און די עולם איז אין שאק. יא, ס'איז ממש א געפערליכע א געפערליכע מעשה דא. ויאמרו איש אל רעהו מי עשה הדבר הזה? וידרשו, מ'האט געמאכט א investigation, ויבקשו, און מ'איז עס נאכגעגאנגען, ויאמרו, און די investigation האט געברענגט results. by the way, אמאל איז געווען אזא זאך, מ'קען מאכן א investigation און עס האט עס האט delivered result, היינט איז שוין נישט נוהג דאס. אבער על כל פנים, וידרשו ויבקשו ויאמרו, גדעון בן יואש עשה הדבר הזה. וויאזוי האט מען געוואוסט אז גדעון האט עס געטון? לכאורה ווייל ס'איז געווען די 10 עבדים, און פארקערט, דא זעט מען אז די 10 איז געווען קען זיין אפילו א ענין אין דעם, יא ער באהאלט זיך נישט, ער זוכט זיך נישט אנצוהייבן מיט מענטשן, ער וויל עס נישט טון אינמיטן טאג ווייל ער זוכט נישט צו ווערן געהארגעט מיט דעם, אבער ס'איז דא בעצם א עכטע מסירות נפש, די fact אז ער האט עס געטון בפרהסיא מיט 10 מענטשן, און 10 מענטשן ווייסט יעדער איינער איז א פרהסיא, יא, ער האט עס געטון אין front פון 10 מענטשן, ער האט זיך, ער האט זיך מוסר נפש געווען. יא, ס'איז דא דא א tremendous act מסירות נפש, איז פארוואס? ויאמרו אנשי העיר אל יואש, מ'האט געזאגט פאר גדעון'ס טאטע יואש, הוציא את בנך וימות, געב אהער דיין זון מ'גייט אים הרג'נען, פארוואס? כי נתץ את מזבח הבעל וכי כרות אשרה שעליו. און דאס איז sacrilege, יא, דאס איז ממש ס'איז א חילול הבעל, די עולם דא, מ'זעט ווי נידריג כלל ישראל איז געפאלן, כלל ישראל איז געפאלן צו א מצב אז זיי fight ן פאר די בעל, יעצט אונז האבן נאכנישט געזען אין ספר שופטים ביז יעצט אז כלל ישראל זאל דינען די בעל מיט אזא, און again, גאנץ תקופת השופטים איז א deteriorating תקופה, so דא קומט מען צו א מצב ווי נישט נאר מ'דינט דא און דארט עבודה זרה, דא ממש זיי זענען גרייט צו הרג'נען א מענטש ווייל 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 ער האט גע again, ס'איז נישט פשט ער האט ער האט נהנה געווען דערפון, ניין, מען זעט דא קלאר וואס איז געשען, מען זעט אז די עצי אשרה, מען זעט אז מען זעט דא נאך די ביינער, ווייל זיי, וואס שטייט ווען זיי זענען אויפגעשטאנען האבן זיי געזען ווי ס'איז א פר השני העלה על המזבח הבנוי, פשט איז זיי האבן געזען אז דא איז געווען א קרבן לשם, דאס איז זיי, דאס איז ממש מחויב מיתה. ויאמר יואש לכל אשר עמדו עליו, ס'דא זעט מען אז יואש אפילו די מזבח איז געווען ברשותו, די מזבח הבעל איז געווען ברשותו, אבער ער, מ'זעט, קען זיין אז גדעון האט געהאט זיך אדורכגערעדט מיט אים אין די תקופה אינצווישן, ער האט איבערגערעדט זיין טאטע, אבער מ'זעט זיין טאטע איז דא גראדע די געוואלדיגע humor איז דא דא, וואס humor, irony און humor איז זייער זייער unique זאך אין תנך, אונז האבן שוין גערעדט דערפון אמאל. איז ממש נישט דא קיין סאך מאל וואס אין תנך זעט מען אפענע דאס, אבער כמובן אבער ער זאגט ויאמר יואש לכל אשר עמדו עליו האתם תריבון לבעל, עטס גייטס fight ן פאר די בעל? אם אתם תושיעון אותו, עטס גייטס אים דא העלפן? פארקערט, אשר יריב לו יומת עד הבוקר, איינער וואס fight פאר בעל'ס וועגן, ער גייט שטארבן עד הבוקר, פארוואס? ווייל אם אלהים הוא, יריב לו כי נתץ את מזבחו. ער זאגט פארקערט, דו זאגסט אז א חילול הקודש אז צו defend ן די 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 מעמד פון די בעל דארף מען fight ן פאר אים, יאך זאג פונקט פארקערט, איך זאג אז אויב דו מיינסט אז דו גייסט defend ן בעל, ביסטו דער וואס איז מחלל די קודש, פארוואס? ווייל ער איז דאך א גאט, און אויב ער איז א גאט דארף ער קענען care נעמען פון זיין אייגענע ביזנעס, און ממילא אויב און ממילא נישט פשט אז מיין זוהן גייט מען דא הרג'נען, פארקערט איינער וואס גייט זיך אננעמען פאר בעל, אים דארף מען הרג'נען ווייל ער איז עכט מחלל, ווייל ער איז מגלה דעת אז בעל קען help himself און ער דארף צוקומען צו אנדערע זאלן זיך דארפן אננעמען פאר אים. הוא יריב לו, זאל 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 בעל fight ן פאר אים, כי נתץ את מזבחו. ויקראו לו ביום ההוא ירובעל לאמור, און מען האט גערופן זיין נאמען ירובעל, גדעון'ס נייע נאמען איז געווען ירובעל, פארוואס? ווייל ירב בו הבעל, ווייל בעל גייט זיך נאך גייט זיך נאך שלאגן מיט אים, כי נתץ את מזבחו. ווייל אזוי האט מען געזאגט, כאילו ווייל דאס איז געווען די statement וואס מען האט געזאגט אז ירה בו הבעל, בעל גייט בעל גייט זיך נוקם זיין, יא דאס איז געווען די nickname יארן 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 לאנג, איז עס געווען, ס'איז געווען א חוזק פארשטייט זיך, ווייל ווייל ער לעבט ער לאכט און ער געהאט א לאנגע לעבן ער געהאט tremendous success, אבער כנראה כאילו ירה בו אלץ אויף אלץ אלץ יענע נאכט יענע טאג האט מען געזאגט אז ירה בו הבעל בעל גייט זיך נאך נוקם זיין, יא, so איינער וואס מ'גייט זיך נאך נוקם זיין איז 70 יאר שפעטער און יענער איז tremendously successful זיין גאנצע לעבן, און מ'זאגט נאך מ'גייט זיך נאך, עס איז נאך מ'גייט זיך נאך נוקם זיין, ירה בו הבעל. על כל פנים, ירה בו הבעל כי נדות את מזבחו. אין any case, דאס איז, יעצט וואס איז פשט אין די מעשה? איך מיין, מ'וועט זען, די אמת איז איך האב געוואלט גיין אביסל ווייטער, אבער איך מיין מ'האט שוין דא מנין, אז גדעון איז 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 נישט דיין גדעון איז א איז א א hesitant, reluctant מושיע. ער איז נישט איינער וואס קומט ארויף אויף די stage און זאגט okay לאמיר טון לאמיר מאכן הרג'נען דאס. ער איז reluctant. ער האלט נישט ער איז ראוי פאר דעם, יא על פי דל במנשה, ער איז נישט ראוי, ער האט א פראבלעם מיט די אייבערשטער בכלל, יא אזוי איז דאס. און ער בעט א אות, ער האט שוין געבעטן אות און ער גייט בעטן נאך אפאר אותות. ער איז זייער reluctant. און ס'זעט אויס אז גדעון אליין גייט אדורך א געוויסע תהליך וואס ער ווערט יא meaning ער ער ווערט ראוי פאר די זאך. איז פון די איז ערשט האט ער געהאט א מראה און ער האט געברענגט און געבויט א מזבח. און געבויט א מזבח דאס איז step one. מזבח להשם. step two איז נישט נאר דו גייסט בויען א מזבח, יעצט גייסטו טון א אקט פון ממש מסירות נפש. און דא זעט מען זיין leadership קומט, meaning זיין, נישט נישט די ווארט leadership, אויך leadership, אבער מען זעט זיין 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 fearlessness. יא, פון ווען ער האט די conviction אז טאקע ער האט געזען א מלאך און ער האט געהאט א נבואה, איז דעמאלטס איז ער זיך מוסר נפש כפשוטו. און נישט נאר דעם, אויב די ערשטע step איז צו בויען א מזבח להשם, אפילו עס איז דא א מזבח לבעל, דאס האט א חשיבות, דאס איז step one, בויען א מזבח להשם. די צווייטע step איז, חרוב מאכן די מזבח לבעל, אויסמעקן עבודה זרה, און דאס איז אלץ steps וואס גייט ברענגען גדעון צו זיין די שופט, און by the way א שופט וואס like no other בעצם. און פיין, מיר זעהן נעקסטע מאל.